A lovely good afternoon if you're just watching MBC. My name is Joyful Baliani and we are broadcasting live from Lilongwe. To be particular, where we are is around Biwi Triangle, popularly known as Bamatanki. And this afternoon, His Excellency, the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, will be arriving from Mangochi. And of course, I'm not alone. I'm with my colleague. He'll be joining me shortly. Ine dzina langa ndi Joyful Baliani ndipo ndikufuna ndikulandireni kuno ku ambiri mwa inu mwina amene madziwa malo ano amati pa matanki koma kuno ndi kwa Biwi kapena kunenanso kuti pa Biwi Triangle. Ndipo pano pasonkhana khwimbi ndithu la wanthu lomwe labwera kusonkhana kuti lidzamulandire mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika yemwe ali pa ulendo pakadali pano kuchokera ku Mangochi. Tifotokoze kuti aka ndithu nkoyamba mtsogoleri wa dziko linoyu kubwera kuno ku Lilongwe chimulumbiritsire komanso chimukhazikitsire ngati mtsogoleri ndithu wa dziko lino. Ndiye kuno ku Lilongwe akubwera kuti adzagwire ntchito za boma. Nafotokoza kuti sindili ndekha, ndi mzanga Mwayi Mtumodzi, ndimuyitane kuti afike pano. Mwayi, waswera bwanji? Ndaswera, iwe waswera bwanji? Netu ndaswera bwino. Mwayi, choyambirira ndimangofuna ngwapatsa Malawi chithunzithunzi kuti kodi pano mpotani chifukwa sakutionera sakungotionera kokha yayi komanso akutimvera pa wireless. Tapereka chithunzithunzi cha pano. Apapa ndikhozana ndi pamene pali ngati pa khomo polowera mu mzinda wa Lilongwe. Chifukwa pano ndi pamene anthu ambiri amadutsa akamafuna kulowa mu mzinda wa Lilongwe. Nde pamatchedwa kuti pa Biwi Triangle kapena pa matanki pamene anthu amakwera galimoto akamafuna kupita ku Blantyre kapenanso ndi pamene amalowera ndithu mu mzinda wa Lilongwe. Fongochoka pano ndi kuti munthu walowa mu mzinda wa Lilongwe tsopano sudutsa makilomita ambiri pamene umayamba kulandiridwa ndi mzindawu, kulandiridwa ndi depot, kulandiridwa ndi malo ena osiyanasiyana amene alotchuka mu mzinda umenewu. Ndi pamene tili pano tinganene kuti kwabwera anthu ochuluka kwambiri kuchokera madera osiyanasiyana kufuna kudzalandira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika amene afike lero lino kuchokera ku Lilongwe. Mene wafotokozera kuti kuchokera ku Mangochi. Mene wafotokozera kuti ndikoyamba tsopano kubwera kuno ku Lilongwe ngati president. Fa tsiku limene anamalizira kutuluka mu mzinda uno sanali mtsogoleri wa dziko, anali mtsogoleri amene akupikisana nawo pa chisankho atachoka kudzagwira ntchito zosiyanasiyana zopanga kampeni. Koma lero lino akulowa mu mzinda wa Lilongwe tsopano umene uli mzinda waukulu wa dziko la Malawi, capital city, ngati mtsogoleri wa dziko. Ndi kwabwera anthu ambiri amene ndi chidwi choti afuna amuone tsopano kodi akuoneka bwanji mtsogoleri uja pamene wasankhidwa nokhala mtsogoleri wa dziko, pamene walumbiritsidwa, pamene wakhazikitsidwa ngati mtsogoleri wa namba 7 wa dziko la Malawi. Ndi kwabwera anthu ambiri mmene unafotokozera muja osiyanasiyana amene ndi chidwi kuti amuone mtsogoleri. Anthu ambiri amene ali ndi chidwi kuti amvenso kuti ngati mwina angalankhule awauze zotani. Komano metafotokoza nthu pali chidwi chambiri chimene anthu ali nacho kuti amuone mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufika mu mzinda uno. Mwinanso tangofotokoza kuti kunoko kuli ndani ndi ndani komanso mwina anthu aona kuti akuoneka kuti chiyembekezo chawo pa nkhope pawo nchotani, anthu akulankhula zotani. Pasiponso tikumva ndithu chigalimoto chimene chayima pano chimene chikuimba nyimbo zosiyanasiyana. Tangoapatsanso anthu chithunzithunzi cha momwe anthu akuonekera. Kuoneka anthu achisangalalo apo ndetisaname anthu akuvina kusangalala komanso sitinaone chipolowe kapena chipirikina chilichonse. Anthu osabwera ndithu mabata mobwera udzasangalala kuti yayi tifuna timulandire mtsogoleri wathu wa dziko lino. Kwabwera anthu osiyanasiyana, atsogoleri a chipani chimene chinamutsogoza mtsogoleri amene pa chisankho cha Democratic Progressive Party ali pano. Palinso atsogoleri a chipani cha Ford chimene nali mgwirizano limodzi ndi DPP pa chisankho chimenechi ali pano. Anthu amba ena sanavale makaka ena aliwonse angobwera kuchoka mnyumba zawo, ena kuchokera mu zintchito. Pa nthawi ino anthu akuweruka angoti ya tisanapite ku nyumba tiyime bwanji apa pamene akuti ayima mtsogoleri wa dziko lino timuone, timpatse moni kati ngomba ipisa. Nde kwabwera anthu osiyanasiyana, ena ophunzira amene achoka msukulu zosiyanasiyana kuti aweruka. Tisanafike ku nyumba tikafikitse nkhani ndife kuti ya mtsogoleri ucharo atani wabwera walowa muno mu mzinda wa Lilongwe. Akauza amayi, akauza atatu kuti ata ama mtsogoleri ucharo atani wabwera ife tamuona ndi maso athu ndi akudikira kuti amutana amone. Ndi pala anthu ambiri amene abwera kusonkhana pamalo pano atsogoleri a chipani komanso taona akuluakulu aboma kuchokera ku mkhonsolo kuchokera maundu osiyanasiyana ali pano kufuna kumulandira mtsogoleri wa dziko lino. Mwayi chinanso chimene ndinafotokozera Malawi imene timatsekula kuulutsa kwathu
tinafotokoza kuti mtsogoleri wa dziko lino akubwera kuno ku Lilongwe kuti adzagwire ntchito za boma. Imodzi mwa ntchito imene tikuidziwa chifukwaso tinaona kalata zimene boma linasindikiza kufotokoza kuti Professor Arthur Peter Mutharika lachisanu akhale akutsekulira mkumano wa nambala 52 wa aphungu a nyumba ya malamulo. Ndine mangofunanso utangotambasula pang'ono za chimenechi. Ndizoonadi ntchito yayikulu imene akudzagwira mtsogoleri wa dziko lino lachisanu lino ndiyotsekulira mkumano wa aphungu a nyumba ya malamulo wa namba 52. Tikudziwa kuti dziko la Malawi timayendetsedwa ndi nthambi zitatu za boma. Pali nthambi yoyamba imene amatsogolera mtsogoleri wa dziko imene timati executive. Nde pali nthambi yachiwiri imene amatsogolera speaker wa nyumba ya malamulo imene nyumba ya malamulo. Nde pali nthambi yachitatu icha ya kumabwalo a milandu imene imatsogozedwa ndi chief justice. Ntchito zimenezi amunati mabungwe amene kapena nthambi zitatu zimenezi zimene ogwira ntchito mogwirizana. Chifukwa nyumba ya malamulo ndi imene imavomereza kuti boma likhoza kutenga ndalama zochuluka mwakuti ndikupititsa maunduna kapena ma department osiyanasiyana kuti zigwire ntchito zimenezi. Koma zimene zinadutsa kutiko ku nyumba ya malamuloko. Ndeno ndi nthambi yofunikira kwambiri nchifukwa kuti chisanayambike china chilichonse akuyenera ndithu kuti mtsogoleri wa dziko lino atsogolere zimenezi. Ndi zimene zinatoti akuzatsegulira msonkhano umene kapena mkumano umene. Mkumano umene ndi umene upereke chitsogozo tsopano kuti kodi boma liyendetsedwe bwanji. Chifukwa pakutsogolera kumeneka akhala kufotokozera mtundu wa Malawi masomphenya awo aja kuti kodi adalonjeza anthu zinthu zosiyanasiyana ziyambe kuyenda bwanji. Ndalama zimene zizipita ma department osiyanasiyana ndi zotani kuti zigwiritsidwe ntchito bwinobwino chifukwa zikuyenera kuti tsatire malamulo. Malamulo a dziko amanena kuti nyumba ya malamulo ndi imene kunovomereza zinthu ngati zimenezi. Iwo aja anangochikonza kuti manifesto yathu ndi imeneyi. Koma kuti imeneyi ikwaniritsidwe pakuyenera ndithu kuti avomereza nyumba ya malamulo. Ndakuzatsegulira mkumano wa nyumba ya malamulo umene ukhale ukambirana kuti tsopano apereke chitsogozo cha mmene zinthu ziyenere kuno kwathu kuti umumu ndi mmene zinthu ziyenera. Ndi mkumano ofunika kwambiri wa namba 52 umene wafotokozera. Mu mkumano umene ndi umene ulongosole bwinobwino zija zili mu manifesto yawo ija. Manifesto anena kuti afuna aperekenso mphamvu nkhani yokhudza CDF, Constituency Development Fund, uli khani mphamvu kwambiri kuti ayichotseko mphamvu zimene mwina andala akhala kugwiritsa ntchito m'mbuyomo kuti aonetsetse ndithu kuti ndondomeko imene icha idziyenda bwinobwino. So ngati imene ikuti iyende bwinobwino ikuyenera kuti nyumba ya malamulo ichaonekere ikhazikitse ndondomeko zabwino ikhazikitse malamulo ake. Nchifukwa zili zofunikira kwambiri. Zonse zafotokozedwa kuti akufuna kuti sukulu zikhale zokuti zaulere zikuyenera zikadutse ku nyumba ya malamulo. Nyumba ya malamulo ivomereze. Chabwino mwayi ndikuonanso pompano kuti pali akuluakulu osiyanasiyana achipani ndimafuna kuti ndikupatse mpata utacheza nawo pang'ono kenako ndikujoyinanso pompano ungocheza nawo. Chabwino zikomo kwambiri Joy Fumeta fotokozera ndithu tikhale tikucheza ndi anthu osiyanasiyana pano ndi Clement Stambuli takulandirani ku program yathu. Zikomo kwambiri. Mwina poyamba anthu angofuna kudziwa kuti mwakonzeka bwanji kumulandira mtsogoleri wa dziko lino pamene akufika mu mzinda uno wa Lilongwe. Muno mu Lilongwe anthu ndokonzeka kwambiri, takonzeka ndithu timulandire mtsogoleri wa dziko lino ngati president wa dziko la Malawi pamene akubwera muno mu Lilongwe. Chifukwa chonena kuti anthu akhala kuyembekezera kuti kodi bwana afika liti, ndipo anthu ndokonzeka kuti amulandire bwana kufika pano. Chifukwa chake muona kuti anthu abwera maunyinji wawo kuti adzalandire bwana. Chimwemwe cha anthu nchotani pamene akuyembekezera mtsogoleri wa dziko mafotokoza kuti amulandire ngati mtsogoleri? Chimwemwe cha anthu ndi chachikulu kwambiri. Monga mukudziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika wapanga history Malawi muno. Kukhala president yemwe anali pa mpando kuchoka komanso anthu nkonota tinachita mistake munthu uja abwerenso. Nde anthu mdziko muno ali ndi chimwemwe chachikulu komanso ali ndi chiyembekezo chachikulu kwa Professor Arthur Peter Mutharika ngati mtsogoleri. Chifukwa akudziwa mmene agwira ntchito Professor Arthur Peter Mutharika, ndipo anthu ali ndi chikhulupironso chachikulu chonena kuti zinthu zambiri tsopano ziyambanso kuyenda bwino ngati mmene zimayendera bwino kumbuyo. Mafotokoza kuti ndi mtsogoleri amene wachita mbiri. Inuyo mwakhala mu ndale mu nthawi yayitali. Mwina mbiri ngati imeneyi ndiyofunika bwanji komanso mwina nchifukwa chani anthu akuyenera kusunga mbiri imeneyi mu nthawi zimene zikubwera kutsogoloko? Mbiri ngati imeneyi ndiyofunika kwambiri chifukwa imasonyeza kunena kuti munthuyo anthu ali naye chikhulupiriro kwambiri. Chifukwa ngati munthu anali pa mpando wachoka ngati president nkubweranso akankoyamba kumalawi kuno zimene zikuchitika kuti ino munthu anachoka wabweranso komanso kubwera
by popular demand monga mmene munaonera mmene zinachitikira kumbuyo konseku mapresident amawina amakhala ndi mbali zimene amawina koma mmene wawenera Profesa Arthur Peter Mutharika wawina dziko lonse la Malawi kusonyeza kuti anthu a Malawi onse pakati kumpoto kumwera ali ndi chikhulupiriro chachikulu kwa Profesa Arthur Peter Mutharika kuti zinthu ziyambanso kuyenda bwino m'dziko lino la Malawi. Ndemwina chikhulupiriro chimene chichi anthu akhoza kuchigwiritsa bwanji ntchito kuti akwaniritse mwina malonjezo amene anaperekedwa. A president akwaniritsa ndithu malonjezo amenewa chifukwa chonena kuti monga mmene mukudziwira nkunena kuti no dziko muno muli mavuto akulu, mavuto anjala, kusowa kwa fertilizer wakaunikika zaka za mbuyomu ndi zina zosiyana-siyana. Ndiye chifukwa chake anthu ali ndi chikhulupiriro kwambiri kuti zinthu zichitika ndipo zonse zimene zinalonjezedwa zichitika ndithu monga mwaona kale kuti zinthu zamba kale kusintha. Chabwino ndathokoza kwambiri Honorable Istanbul chifukwa cha nthawi yanu. Zikomo kwambiri. Chabwino tikupitirira ndithu kupatsirani zambiri zimene zilipa pano. Tanena kale kuti pali chisangalalo chachikulu kwambiri amene afika pano tsopano ndi nduna ya za mdziko amene tikufuna ticheze nawo amene ali ngati landlord wakuno ku Lilongwe kuti timve kuti nawonso mwina akonzeka bwanji kuti ticheze nawo. Koma mmene ndafotokozera kuti tili pano ndithu ndi pa Biwi Triangle mu mzinda wa Lilongwe pamene pamwezeka kusifika mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo sedapompa tikhala ticheza ndi nduna ya za mdziko Honorable Alfred Gangata kuti nawonso atifotokozere kuti iwowa akonzeka bwanji kuti atilankhule. Nde tikuona ndithu kuti iwowa ali pano. Zochitika ndithu ndi zambiri pamalo ano komano monga mukuonera ndithu kuti iwowa akonzeka kuti atilankhule. Tingomva kuti kodi zikhale bwanji koma mmene afotokozera ndithu pali anthu ochuluka kwambiri. Regional Governor bwera ndicheze nanu ndithu kuti timve kuti mwakonzeka bwanji. Takulandirani kulutsa mawu kwathu pano. Yes. Poyamba mwina tangu wafotokozerana anthu chimwe chotani kapena anthu mwalandira bwanji pamalo ano. Iferu chimwe chodzatsaya ino ndi Central Region zimene anthu akembekezerera kuti sizitheka zinatheka mmene mukuoneramu pano padzadza komanso mupite pa Malobos town padzadza koti gulu lonse limene likubwera apa likudzachangamira kuno tinawuzone kuti yayi adadi abwera mochedwa koma anthu akuti nthawi imene afikeyo ife atipeza. Chigawo chapakati mwina chapereka support yotani kwa President Professor Arthur Peter Mutharika pa chisankho chimene changodutsachi komanso kuti mwina chiyembekezo cha anthu nchotani. Inu mukudziwa dzulo tinali ku Salima dzana ukathokoza boma la Salima chifukwa mavoti amene anapereka boma la Salima ndi mavoti migolo 60,000 anzathuwa anapeza 40,000 so ndi masamu muzenda maboma mumuone ndikuti chigawo chapakati chapereka mavoti ochuluka kwambiri ku chipani chathu cha DPP. Ndathokoza kwambiri Regional Governor mwina tipereke mpata kuti tichezeko ndi nduna yona za mdziko Honorable Alfred Gangata amene ali Vice President wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati. Takulandirani kulutsa mawu kwathu mwina mwaswera bwanji. Tikuoneka kuti anthu asangalala kwambiri chigawo chanu chino. Tangofotokozani mwina mwakonzeka bwanji kulandira mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika pamene akufika mu mzinda muno. Ife tifokozera kwambiri tifuna kuti ndikantha koyamba president athu atatenga dziko lino ndi nthawi yoyamba chilumbilireni kudzaponda mu mzinda wathu ndi anthu ndachisangalala kuti aone a president kuti zathekadi chodi. Sindikudziwa support imene Central Region imene yapereka mukuona kuti anthu ayena kubwezeredwa zotani pa support imene apereka kwa Professor Arthur Peter Mutharika komanso chipani cha DPP mu chisankho chimene changodutsana. Anthu akuyembekezera kusintha chifukwa chimene asintha boma la MCB tifuna kuti sanakonze kamene sanapereke zimene adalonjeza manifesto awo ndi anthu akuyembekezera kusintha kuti DPP ikwaniritse zimene inalonjeza manifesto ndi tikukhulupirira kuti Professor Arthur Peter Mutharika komanso DPP
chikwaniritsa zimene inayika manifesto ake. Mwina akankoyamba kucheza nanu ngati nduna tikufunira zabwino zonse nanonso ngati nduna. Chikhulupiriro chimene apereka Profesa Arthur Peter Mutharika kupatsani inuyo nduna poyamba inu wachinyamata komanso okhala ochokera ku Central Region ngati Vice President wa chipani chimenechi. Machini Kangata. Kwambiri amapereka mphamvu kwa nyamata kuti ine ndikhale chotengera nyamata anzanga kuti zimene zimafuna nyamata anzanga uthenga umene ufuna kufira kwa nyamata anzanga kwa ineyo tsofika mosavula ife ndinawo pafupi wa president ndiye kwambiri nkuti apange mpawa nyamata anzanga athandize kwambiri. Mukulimbikitsa banja anthu otsatira chipani chimene ku Central Region pa nkhani yofuna amene kupereka support yokwanira pa mapolisi zosiyanasiyana amene abweretse kapena mfundo zimene akhazikitsa manifesto yawo. Ndikukhulupirira kuti zimene zitheka tingodilira nthawi pang'ono zimene zichitika ndithu. Mwina pamene umaliza kucheza muwauze zotani anthu amene akutsatira ku nyumba za mmene mwakonzekera kuno ku Central Region kuwalandira Profesa Arthur Peter Mutharika pamene akubwera koyamba ngati mtsogoleri wa number 7 kuno ku Lilongwe. Ife tatokozeka kwambiri komanso anthu ngosangalala kuti zimene anavota zachitikadi anthu afuna achitira umboni komanso ifeyo timiza kwapatsa support a Profesa Arthur Peter Mutharika kuti alamulire modekha komanso sapase phuma kuti zimene alonjeza zichitike mosavuta komanso mwantima pansi. Koma mwina musapite ni mawu pamene umaliza kucheza. Ine mambiri ndilibe chaka ndibisangalala kuti a president athu amene avotera akubwera pakali pano ndipoza kwambiri. Tufuna kuti anthu awaone kuti atsimikizedi uboma chatinasintha chifukwa ine samakhulupirira uboma linasintha yayi mpaka pano ndiye mwina pano pamene atakhulupirira uboma linasintha. Tathokoza kwambiri. Ziko mwambiri amenewo ndi Honorable Alfred Gangata amene ali Vice President wa chipani cha TPP kuno ku chigawo chapakati komanso nduna ya zamdziko kuti pasira ndi tsatanetsatane wa mmene zinthu zikhale. Tipitire kucheza ndi anthu osiyanasiyana pa malo ano kuti timve kuti kodi zikuti bwanji komano zikuonetsa nthu kuti ayi pali chisangalalo chachikulu kwambiri anthu akondwa asangalala ndipo akufunitsitsa atamuona mtsogoleri amene Profesa Arthur Peter Mutharika lero lino pamene akhale akufika pa malo ano. Pali anthu ambiri ndithu amene ticheze nawo timve kuti kodi iwowa ndiokonzeka motani. Pano tili ndi Liwonde amene apambana ngati phungu kukhale dera limene la acha ndi dera lanji menene Lilongwe Mbuka. Dera linolo ndi Lilongwe Mbuka. Poyamba tikufuneni zabwino kuti munapambana usankhidwa ngati phungu wa dera limene. Tikathokoza kwambiri. Sindiyesa malumbira lero lino. Lero talumbira. Mtsogoleri wa dziko lino akubwera koyamba muno mzinda wa Lilongwe ngati mtsogoleri. Malo ofikira kukhala dera lanu mukuchimva kapena mwachilandira motani? Yes. Ifeyo tachilandira kwambiri. Abwana pobwera malo ano kwa ifeyo ndi ulemerero kuti the first point that is coming here in the city akuyima pa tanki lomwe lidera langa kwa ifeyo ndi ulemerero kuti bwana akutiyendera kunoko ndithu ziko. Anthu ena amakhala ukayika kuti koma zona chipani cha DPP chingawine mu Lilongwe makamakaso musite mwina ena amanena kuti ili limaoneka ngati dera kapena kuti kuchipinda kwa chipani chimene chinali cholamula mbuyo. Ndizoonadi kuti anthu amakayikira kuti kodi kumbuka kungachokenso anthu a DPP. The truth is, it's not about who is on the chair that time. The truth is, anthuwa amafunisisa kwambiri kuti bwana APM atengeso ziko lino mulamuliro wa DPP. So it's not about where they are coming from, it's about what they want to do and what they want as a country where to go. Iniyo pantha imene mmachita misonkhano yokopa anthu kuti akusankheni mwina ndi mfundo ziti zimene mukuona kuti zinagwira anthu kuti mpaka nakumbuka akusankheni ngati phungu wa chipani cha DPP komanso kuti mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika apeze mavoto ochuluka ku dera lanu? Chabwino. Mfundo zomwe zinagwira anthu kwambiri, as you know kuti Mbuka ili in town mwenimweni mwa Lilongwe. Ndiye looking at the poverty levels kwa Pwetekere, kwa Choyo ni madera ona onse is quite unbearable. Ndiye anthu atimafuna kuza kuti no, we need to have a change here. Zinthu zisinthe. We should have proper schools, we should have proper roads,
we should have at least security yokwanira mu mbuga muno. Ndi mfundo zimenezo anthu azinagwira mtima, and we are looking forward not only to promise but to implement. Ntchito imene akuzagwira ina mtsogoleri wa dziko lino lachisanu lino ndikutsegulira nyumba ya malamulo imene inu mwalumbira ngati phungu. Mukasapota bwanji mfundo kapena ti ndondomeko kapena mapolisi amene akubweretsa mu nyumbayi inuyo ngati phungu? Ine ndikasapota ndi mtima wonse. In the first place, had it been that APM was not the one leading this country, muna pakanandivuta. But I look at him as a visionary leader, someone who looks at agriculture, kona kuti anthu azikanthu chokwanira. So there's no doubt that I will give my whole support to our president, APM. Lachisanu lino akutsogolera kapena akutsegulira nyumba ya malamulo, inu mukakhala mu nyumba ya malamulo, anthu akudera kwanu mwina muwatsimikizira zotani kuti mukapita ku nyumba ya malamulo imene akatsegulira Professor Arthur Peter Mutharika amene afika lero lino mukatumikiranso moyenera ndi zimene munalonjeza? Ine anthu akuno ndi akwathu kuno ndi asimikize kuna kuti zomwe tinagwirizana ife ngati constituency kuti mavuto athu ndi ati. Zimenezozo yafika nthawi na kuti zipange address, not as a leader alone, koma as a constituency. We have got problems as a constituency, not as a person. Those problems, we are going to address them together with the government of DPP. Chabwino musapite ndi mawu pamene tumaliza kucheza, mwina muli ndi mawu amene mungafune kuwadziwitsa anthu pamene mtsogoleri wakulemekezani kuti ayi ine kamafika mu Lilongwe ndifikire dera lanu. Ine mawanga ndiona kuti abayanga onse amene ali panopa azaza panopa patanki. This is evidence yona kuti anthu APM mutani amamukonda. Inenso nimamukonda. Tonsefe tichilimike mu ulamuliro wa DPP komanso ulamuliro wa APM. Tathokoza kwambiri. Siko mukwambiri. Amene onda Lincoln Liwonde amene ndi phungu amene wangosankhira umene maso wangolumbisira umene wa Lilongwe Mbuwa utifotokozera ndithu kuti ayi akonzekana kumulandira mtsogoleri wa dziko lino amene afikire mu constituency yawo pano pa Biwi Triangle mu area 36. Mtolangano wathu alipo mpano atipasenso chithunzithunzi ya mikanisi mtowe tangotipasa chithunzithunzi wakhala kuzungulira kutola zithunzi kulemba nkhani ndi chani mwina chimene waona chachilendo komanso mwina chosangalatsa chimene anthu akuyenera kudziwa? Mwina ndiyambire ponena kuti ineyo mwayi ndabwera kunoko mamawa 12 koloko isanakwane 12 koloko imandikwanira ndilipo mpano mmene ndimafika kuti anthu amayi abambo anyamata asungwana anali atamba kale kusonkhana malo ano atamva kuti mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika akhale akubwera mu mzinda wa Lilongwe koyamba atapambana chisankho ngati mtsogoleri wa dziko lino president wa namba 7 wa dziko la Malawi. Nde panopa ndikhoza kukamba kunena kuti anthu akhala kuyembekezero kuchokera mmawa kufikira pamene tikuyankhana iwe ndi ine, ndiponso anthu mwina atha kuona zithunzi kudzera pakanema komanso mwina masamba athu a Facebook kuwaonetsa mmene zilili kuno ku Lilongwe, ndipo zili chimodzimodzi malinga ndi malipoti komanso ochokera kwa anzathu amene ndithu ayenda ndi mtsogoleri wa dziko lino ochokera ndithu kumangoja kuti munsewu monse anthu ayalana mbali zonse zanse ufuna kuti amone Professor Arthur Peter Mutharika komanso chimodzimodzi kuno anthu adakayembekezerabe mwachidwi zomwe zikuonetsa kuti mwina kupereka kupherezera zomwe zidachitika pa chisankho cha pa 16 September pamene ndithu anthu anapereka voti yochuluka kwambiri kwa Mutharika a chipani cha DPP zikupherezera kuphera mphongo pa support yomwe adapereka kuti abweranso maunyinji malo ano kuti amone koyamba kuchokera pamene ndithu analumbira ngati mtsogoleri wa dziko lino. Ndi zinthu zosangalatsa kwambiri kwa amene ali pano foti akondwera komanso akuyembekezera kunena kuti amone mtsogoleri wawo kuti kodi zomwe analonjeza leronso awatsimikizira motani foti kumva zoti pamene wapatsidwa mpato pamene akapeza mpato woyankhula akuyankhula ndithu kuti kuwatsimikizirabe zomwe adafotokoza pa manifesto mu kampeni akuwatsimikizirabe kuti akwaniritsa mwachitsanzo ndikhoza kambapo nkhani ya chimanga boma lawo lagula kuchokera ndithu dziko la Zambia 200,000 metric tons ya chimanga. Komanso iwe ndine tinali ku nyumba ya malamulo dzulo kumene mmodzi wa phungu komanso nduna ya boma yona ubale wa dziko lino ndi mayiko ena Dr. George Chaponda amakambanso lino mtsogoleri wauza kunena kuti aonetsetse kuti chimanga kapena chakudya chipezeke chochuluka mdziko muno, ndalama yakunja yomwe yakhala ikuvuta ikusowa akuti ipezeke, mafuta amene sakhala akuvuta apezeke, komanso mankhwala
mzipatala akuti apezeke. So zomwe anthu afuna kuyembekezera kuti amvenso choka kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi zimene zawatsimikizire ndithu kuti no zomwe analonjeza sizapakamwa pokha koma ntchito yambapo ndipo akwaniritsa ndithu mzanga. Taona mtsogoleri wa dziko lino wagwirapo ntchito zingapo mwina asanabwere kuno pamene anali ku Page House kumangochi komanso ku Blantyre. Kusankhidwa kwa nduna ndi zina zotero mwina ungafotokozepo zotani za ntchito zimene akhala kugwira mtsogoleri wa dziko lino kufikira tsiku la lero lino komanso kuti anthu akuzilandira bwanji kunja kumene kudzera pakafukufuku anu amene machita ngati olemba nkhani. Ndikambe kwambiri pa nkhani ya zomwe anthu akulankhula kapena zomwe akulankhulapo makamaka ndemanga zawo anthu kuchokera pomwe mtsogoleri wa dziko lino anasankha nduna zingapo. Pali nduna ngati ya zaulimi mayi Rosa Mbilizi amene anaupatsa unduna wa zaulimi agriculture pa Chingelezi. Palinso Dr. George Partridge nduna ya zamalonda zokopa alendo komanso mafactory. Komanso pali George Shaponda amene anthu ambiri akukamba kunena kuti president sakungosankha anthu chisankhe apena kuti asangalatse anthu koma wabweretsa kachide ka zinthu kosiyana mwina ndi mbuyomo. Anthu akunena kuti na amene wasankha apapa mwa ochepawa zikuonetsa kuti akuyikapo chidwi kwambiri kapena akufuna kusankha mitu mizwanya yoti muthandizire kuyendesa dziko lino chifukwa kuti akuona mavuto amene amalawi akumana nawo mu zaka zochuluka ndipo afuna apeze anthu amene akhoza kumuthandizira kuti akwaniritse komanso athetse kapena kuchepetsa kumene mavuto amene anthu akhala akuwadandaula amene apangitsanso kuti avotera mu nthalika kuti ndithu ndi chiyembekezo kuti zinthu zikhoza kusintha mu zaka 5 zomwe ayamba kulamulira kufika mu chaka cha 2030 mzanga. Tokoza kwambiri yami nthawi inatikita nanso kuti utipatse chithunzithunzi cha zimene ukhalenso kutolatoka koma ziko mwambiri fa cha nthawi yako. Chabwino pano tikudziwa kuti chipani cha Democratic Progressive Party sichinapite chokha pa chisankho chinapitanso ndi chipani cha AFOD. Apa tili ndi mmodzi mwa akuluakulu a chipani chimene cha AFOD. Poyamba mwina dzina lija ndi udini. Mwina tingokonza pang'ono kunena kuti sine wa AFOD makaka omangovala ngovala ifa chote paja tili pa mgwirizano limodzi. Ine ndi Honorable Kingsley Frank Chimwaza komanso mmodzi wa ma MPs amene tawina muno mu Lilongwe. Nakuona ndi Dzulo Malumbira. Ndiye munandiona ndi Dzulo Malumbira mmodzi mwa Chinyamata amene talowa ku parliament. Komanso ndine wa chipani cha DPP amene ndikuyimira ku Chipalana First Constituency ku area 25 Ngona kumabwera malire 18. Chabwino wa Chinyamata mwapambana taonanso mtsogoleri wa dziko lino wasankhapo kale wa Chinyamata nzanu ngati phungu wa nyumba malamulo mwina chimene chikupatsani chithunzithunzi chotani pa ulamuliro wa Professor Arthur Peter Mutharika amene akhala olandiridwa pa malo ano lero lino. Mtsogoleri nditha kukusimikizirani kunena zona zoti ineyo ndaonapo chinthu cha mtengo wapatali kuti Professor Arthur Peter Mutharika wayamba kusankha Chinyamata kubwera pasogolo pathu. Inu ndimboni kuti mbuyo mwaona achinyamata tikuponderezedwa tikumangotchulidwa mayina kuti anyamata Chinyamata ndi atsogoleri ammawa koma akuluakulu aja kumakakamirapo mpajopa. Ndiye ndikutha kuona kuti kusankhidwa kwa Honorable Alfred Gangata kukhala mmodzi mwa Chinyamata maudindo akuluakulu tikuthanso kuona kuti ife achinyamata amene tilipo zathu zili bwino. Ndipo ndichikhulupirira kuti pamene tikalowanso ku parliament tikayankhulanso zambiri zokhuza za Chinyamata. Ineyo ndaona boma limene lapitali achinyamata ambiri aponderezedwa. Inu mutha kuona kuti kumenejo kunali ngongole zambiri zimene zinalipo zochitika zambiri zimene zinalipo koma achinyamata sanapasidwe mpata ngakhale maudindo amene achinyamata sanapasidwe mpata. Ndiye nditha kunena zoti ulamuliro umene wabwera wa Professor Arthur Peter Mutharika ndi ulamuliro wodabwisa ulamuliro umene tauona kuti wayamba bwino ife achinyamata tipindula nawo. Tokoza kwambiri mwina pamene tumaliza kucheza ndinu okonzeka bwanji kutumikira chipani chanu kutumikira dziko lanu pamene nyumba malamulo ikatsegulira ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika lachisanu lino. Inetu ndilokonzeka kwambiri kutumikira chipani cha DPP komanso boma limeneli chifukwa ndi boma limene ya Malawi ayankhula ndi pakamwa pawo
ayankhula ndi mfundo zawo, ayankhula amalawi dziko la yankhula kuna zita kufuna boma la DPP. Ndikhulupirira kuna zoti anthu ali ndi zolinga zimene anaziona zoti boma limene lachokali lalephera, boma limene lapitali sinakwanirise zimene amalawi akufuna. Ndiye mutha kuona kuti chisankho chija chakomera zigawo zonse za Malawi kuyambira ku Mchitipa mpana Msanje Malawi wayankhula. Ndiye ife ngati aphungu amene tikupita kumene kukatumikira bomali tikufuna tikamthandizire Profesa Arthur Mutharika kuna kuti masomphenya ake pa ground komanso Malawi pofika 2030 zizakwaniritsidwe. Ena nkumati koma nanga phungu wa DPP ukawina ku Lilongwe chinsinsi chanu mwina chinagona pati. Asogoleri nkhondo inalipo ndi Central Region komanso Central Region kuti muonesesa aphungu amene tatuluka mwina ndi 5 yokha. Ndiye tinayesesa aliyense paikha nayesesa komanso kumbali yanga ndinagwira ntchito kwambiri chifukwa nditakukuwuzani kuti ndinayamba kugwira ntchito imene 2021 kulowa pa ground ndipo tamenyedwapo tang'ambiridwapo zovala za DPP koma sitinasiye timapitirizabe kutumikira chipani cha DPP kuzafika siku la lero mphaso zosatira zake zipaso zake za kuzunzidwa kumene tazungidwa pa Central Region zizaoneka sopa ndife aphungu. Mwina mawu omaliza pamene tumaliza kucheza nanu musapite ni mawu. Zikomo kwambiri. Ine mawu angatu ngawauza Malawi kuti Malawi tasankha kumene tamusankha Peter Mutharika mwasankhaso ife ma MP a DPP yembekezerani zabwino anthu amalawi ayembekezere zinthu zogwirikani manja ayembekezere performance yabwino ya Peter Mutharika. Inu mukuziwa ndi boma lokhalo limene limatha kuyang'anira anthu limene limaganizira anthu ndi boma la DPP. Ndi chifukwa chake limati kuchoka mosazikira bwino limazavoterezaso ndi anthu ochuluka. Ichi ndi chisimikizo chona zoti ngakhala anthu amakhala ndi maganizo ena yake kwabera maganizo awo kwabisa koyipa koma anthu timazaganiza kuti bomali ndi boma labwino, boma loganizira anthu, boma loona njala, loona panchombo, boma loona mavuto a anthu. Ndi chifukwa chake lero kuti tili pano kulandira bwana wathu komanso ndi chikupa kuti pa 2030 sitikuchokanso mboma tikupitirirabe. Tathokoza kwambiri. Mongo ukumbutsani tikuulutsa mawu athu live kuchokera pano pa Biwi Triangle mu mzinda wa Lilongwe pamene tikuyembekezera kuti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Mutharika akhala akufika malo ano kuti acheze ndi anthu, akhala akufika koyamba mu mzinda uno chichokereni ndithu asanasankhidwe ngati mtsogoleri wa dziko komano akubwera koyamba atasankhidwa ngati mtsogoleri wa dziko. Ndithu ndime ndafotokozera kuti iyayi tikhale tikupatsirani zosiyanasiyana tucheza ndi anthu osiyanasiyana komanso malipoti atipeza kuti tsopano mtsogoleri wawandikira kuti afike pamalo pano ndithu kuti nayenso afike pano. Tikudziwa pala anthu ambiri amene ndi chidwi choti amulandire pamalo ano meta fotokozera tutacheza ndi anthu osiyanasiyana. Apa mwina mzanga Joyful ubweranso kapena nakusowatu ndaona wandithawira ntchito ndi sinakuthawe ndikudzoti makatola so zina sinakuthawe ndimakupatsa mpata ungafotokoze zotani mwina ndaonatu kuchulukanso kwa chiwerengero cha amayi pamalo ano. Tikudziwa mtsogoleri wa dziko lino anasankha wachiwiri wake ngatinso mmayi. Mwina amayi ali ndi kufunikira kotani mwina apandale komanso pachitukuko polingaliranso kuti mwina ndi amayi ambiri amene abwera malo ano komanso amene amakhala kusapota atsogoleri. Mwayi ndiyambe ndi mfundo yokuti chiyambi cha moyo ndi mayi. Mwasekatu. Yeah, because it's subjective. Koma chabwino ndikuloleni mutero. Ndikuloleni mulankhule chabwino. Moyo chiyambi chake ndi zimayi. Mukudziwa kuti mayi ndi amene amanyamula moyo ndithu wa mwana. Kutanthauzanso kuti mayi mchingerezi tikhoza kunena kuti plays a huge role in the society. Mayi ndithu amatenga gawo lalikulu kandi pamudzi kandi pakhomo pamene kandi pampingo. Mukhoza kuona kuti nthawi zambiri mwayi mukhoza kundivomereza ngakhale muona kuti mukhoza kukhala subjective mukhoza kundivomereza kuti madera ambiri muzochitika zambiri amayi amakhala kuti chiwerengero chawo chimakhala chochuluka. Chifukwa chani? Amayi amakhala okangalika nthawi zonse. Inu pamene mukugwira ntchito zina amayi ndiye kuti ndi amene akuthamangitsa zinthu pa ground. Ndi chifukwa chakenso ndikati ndilumikizitse ndi funso lako ndi chifukwa chakenso mtsogoleri wa dziko linoli ndithu anaona kuti ndikoyeneka kuti ayike mzimayi on that crucial role, on that crucial position. Chifukwa chokuti akudziwa zokuti akayikapo mayi pamene paja mayi uja mwina a president sangakwanitse kuti ayang'anire onse koma akapereka gawo limeneli kwa
a vice president ndiye kuti iwo akhale oyimirira amayi anzawo mwina mwachidule ndikhoza kutero sikoyamba mwina chipani cha DPP kubweretsa mzimayi ngati wachiwiri wake. Tidaonapo mbuyomu Profesa Profesa Bingwa Mutharika malemu mzimu wause mumtendere anasankhaponso mmayi ngati wachiwiri wawo adapambananso ndi mavoti ambiri. Apanso taona Profesa Peter Mutharika asankha Dr. Jane Ansah AC naonso ndithu ngati wachiwiri wawo kupambananso ndi mavoti mwina zimene anthu samayembekezera kuti 50+1 khozotheka pakamodzi nkamodzi anthu anayembekezera kuti chisankho chibwerezedwa ichi. Komanso mwa mfundo ina ndiyo kuti nthawi zambiri amayi akhala kumayang'aniridwa pansi makamaka tikukambatu maudindo amene wawa anofu maudindo akuluakulu mapezeka nthawi zambiri maudindo ngati amenewa akuperekedwa kwa abambo koma ndi chinthu chosangalatsa komanso tikaonanso amalawi ndithu nawonso ndiosangalala kuona kuti amayi tsopano ayamba kuyikidwa pa maudindo akuluakulu komanso sakuyang'anidwanso pasayi kuti ayawa ndi amayi nawonso ndithu akuwerengetsedwa ngati anthu. Komanso mwina tikawunikira vice president pa maphunziro ake mwina chikulimbikitsa bwanji atsikana amene ali msukulu zosiyanasiyana akamaona amene waphunzirira nkufika pa udindo ngati umenewo amene wawatu tikhoza kunena kuti ndiye kuti akhala ngati role model ndikukhulupirira chingerezi chimenecho mudachimvako chimamveka kukhala role model ambiri ana atsikana akamaona nawonso akhala akumalota kuti ngati vice president kukhala mayi maphunziro ake otere inenso nanenso bwanji ntamalota kuti ndikafikire nane ndidzakhale ngati iwo mwina sangakwanitse kukakhala ngati iwo koma kuyandikira ndithu chifupifupi ndiye wasankhanso kukhala vice president komanso kuona maphunziro awo ndi chinthu ndithu chopatsa chidwi kwa atsikana athu makamaka generation imene ikubwera ndithu m'mambuyo. Anthu anga pamene ndacheza nawo pano ndachinyamata ndacheza ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani chimene cha DPP pano pa chigawo chapakati Honorable Alfred Gangata omwe ndi nduna ya zamdziko ndacheza nawo pano tachezanso ndi achinyamata ena pompano mwina zikuperekanso chithunzi chotani pa nkhani yolimbikitsa achinyamata taona aphungu awiri atatu amene ndacheza nawo pano iwowanso ndi achinyamata pa nthawi sotu mafuna noti pa nthawi imene mtsogoleri wa dziko lino amasankha olemekezeka Alfred Gangata kukhala Minister of State ukaona ma-commentaries a anthu komanso ndemanga mwina za anthu kandi pa social media anthu ambiri ndithu amakhala ukamba zabwino komanso kusangalala kuti wachinyamata anzawo ndithu wapatsidwa udindo ngati umenewu kutanthauzanso kunenazo kuti achinyamatawa asadikire mawa inu ndiye basi mwangomaliza asadikire mawa ayi mawa lawo lichalatani lafika utsogoleri uyambepo olozo ngati ukumbukira bwino ngati unamva speech ya president APM ananena ndithu kuti amusankha mwadaladala ndi cholinga chokuti iyeyo adzionanso naye gawo lake liti kumpatsa mphika wa nyamata nawonso a vice president awapatsanso mphika wa amayi atsikana ndithudi ndi nzanga tadziwitsa Malawi kuti tili ndi anzathu ena amene ali pa ndipiti wa galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino ndiye iwowa akhala akutipatsira komanso kuti kuulutsa zimene zikuchitika mu njiramo ndiye ndimamva kuti pakadali pano tiwapatsira kuti tingomva kuti kodi kumeneko ulendo wawo ukuyenda bwanji koma mmene ndimamvera akuyandikira ndithu adzifika chaposachedwa pano moti anthu amuone mtsogoleri wa dziko lino akufika posachedwa pano. Nakuona uli pa social media kumaona mmene achulukira anthu madera osiyanasiyana tangofotokozapo ndithu kuti anthu munsemu fa ulendo mwina bweza atafika kalekale koma kuti pena amati akafika wayimitsa kuti ayi mupereke moni ngakhale pa tsangano 10 off ndamva kuti pamepa ati anthu adachirobhuloka ndithu kutseka kuti inuyotu adadi kunena kwa anthu amatero kuti simukudutsa ayi mpaka na muime mutilankhule mutipatse moni izi zingosonyeza chikoka mwina chimene mtsogoleri wa dziko lino ali nacho
kwa anthu komanso sindikukhulupirira ngati unayikamba mfundo imeneyi kuti tikamakamba makamakaso za kulilongwe kuno kapena chigawo chapakati mtsogoleri wa dziko lino mwina anachionanso kuti nchofunikira kuti adzayime pano awapatsa anthu moni ngakhalenso mtawuni mwenimweni chifukwa chokuti mtsogoleriyo adalandira mavoti ndithu ochuluka pa chisankho chapatatu chomwe chinachitika pa 16. Chabwino ayi ndathokoza kwambiri Joyful mwina amene wafotokozera kuti tapatsira anzathu amene ali pa ndipiti umeneyo kuti timve kapena tionetse kuti zili motani kumene ali. 3, 2, 1, take. Yeah, bebala. Tunakata daula hapo mafizi ya wana na sura zetu. Tunakata daula mafizi ya wana na sura zetu. Na hata kama tunabali. wa dziko lino akuimba ena kuti aime akufuna ataona mtsogoleri wawo Profesa Arthur Peter Mutharika kufikanso mu mzinda wa Lilongwe pamene anthu akusangalala akunyadira kunena kuti mtsogoleri wawo wafika mu mzinda uno kulowanso mu mzinda wa Lilongwe pamene masiku apitawo Profesa Arthur Peter Mutharika anafika mu mzinda uno ngati munthu wamba pamene amazapereka mapepala awo ma nomination papers ku Malawi Electoral Commission chosaziwa kuti zotsatira zimenezi pa 16 September Profesa Arthur Peter Mutharika anyamula chinthuchi ndi more than 50%. Ndiye anthu watu ndi okondwa mu msewu umene timayenda ngakhale pa tsangano anthu anachingira ndithu kuti mtsogoleri awayankhule. Ndiye pakali pano anthu ndithu akakamira mdipiti umenewu wa Profesa Arthur Peter Mutharika akuti ndithu aime awayankhule. Achinyamata, amayi, abambo anakusangalala monyadira kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wafika mu mzinda wa Lilongwe. Kumbuyo kwathuku ndithu tikuona mdipiti umenewu wakutiridwa ndi anthu ochuluka amene akusangalala kuti mtsogoleri wafika. Mmene tayendera kuchoka ku Page House kufika kuno kuchoka ku Mangochi kufika kuno ku Lilongwe mu msewu mmenemu ndi chimwemwe chokha pamene anthu amayimika manja ena amathamanga atangonyamula salu zawo kusonyeza kuti ananyamuka modzidzimuka kusonyeza kuti atangomva kuti mdipiti ukubwera. Anthu anali achimwemwe. Profesa Arthur Peter Mutharika walowa mu mzinda wa Lilongwe pamene tikhale tikudutsa pa tanki posachedwapa koma anthu adakali oyima mbali zonse za msewu kusangalala kunyadira kuti mtsogoleri ameneyu wafika. Ndiye chithunzithunzi cha mmene zilili kuno ndi chimenecho anthu ayima ndithu atuluka nyumba zawo kufuna kuti aone mtsogoleri ameneyu Profesa Arthur Peter Mutharika. Pali khwimbi ndithu limene likutsatira mdipiti umenewu achinyamata akuimba nyimbo zawo khwimbi la anthu pa 6 miles limene lachingamira Profesa Arthur Peter Mutharika. Komanso atayima pa Mangochi anayankhulapo ndithu mfundo zimene zikukhuza Amalawi. Profesa Arthur Peter Mutharika akunena kuti mavuto amene Amalawi akumana nawo akuwadziwa ndipo anthu asadandaule kuli nkhani ya chimanga. Pakali pano tikudusa pa 6 miles patsogolo tikamayandikira Wakawaka pamene paso pali anthu amene akusangalala azimayi ena akuvina ndithu mbali mwa msewu achinyamata kunyadira kusangalala khwimbi lochuluka kulowa mu mzinda wa Lilongwe. Ena akumatchula kuti mkulukuta moyo, ena atu akumatchula kuti iyayi the great return to proven leadership. Mtsogoleri ameneyu mukumva ndithu anthu akusangalala
kusangalala kunyadira zilibe kuti uyu ndi wamkulu zilibe kuti uyu ndi wang'ono zilibe kuti uyu ndi wachikulire ana akuyimba kuti adadi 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 kusangalala ndithu kuti mtsogoleri wafika. Izi zili chomwechi pamene tikuyandikira kufika pa thanki pamene pasonkhananso anthu ambiri. Tikuyandikira ndithu tsopano kuti tikafike pamene pakoma njira yonse kuchoka ku 6 miles ndi njira imene yadzadza ndi anthu. Cosmas, ukuona bwanji kuti izi zikupereka bwanji chiyembekezo kwa Malawi kuchuluka kwa anthu kumeneko? Zona ndithu nzanga Barbara nzosadabwitsa chifukwa pakati ponsepa apa timaona anthu akunena kuti president kodi abwera liti ku Lilongwe ndeti madziwa kuti anthu anali atakonzeka kale kuti Professor Arthur Peter Mutharika akamalowa mu Lilongwe amulandire modabwitsa mwa mtundu umenewu kuchuluka kwa anthu. Monga iwo wanena Barbara kuti kuchokera paja pa 6 miles tingokamba za mu Lilongwe mokha mmene tangolowa mu Lilongwe kuti kuchokera pa 6 miles pa roundabout kufika kuno kumene tikuyandikira tsopano kuti tifike pa matanki ndi anthu okhaokha pansipo mutha kumva ndithu komanso inu amene mukutitsatira pa television ya MBC mukutha kuona ndithu mmene zikukhalira kuno. Inu amene mukumvera pa wireless yathu ya MBC Radio 1 ifetu ndi mboni chifukwa ndi amene tikukuwuzani mukamvetsera pansipo mukumva ndithu anthu akukuwa malikhweru mkati ndungululu mkati ndi mmene twamulandirira Professor Arthur Peter Mutharika anthu amuno mu Lilongwe kumulandira mwachimwemwe kwambiri. Mzanga Austin Kakande ukutha kuona zimene zikuchitika pano amanena kuti kukhala awiri simantha chifukwa mmatha kukumbusana zina zimene wina mwina diso lake silinaone. Austin zomwe kwambiri nzanga Cosmas ndizopasa chidwi kwambiri kuti anthu kusonkhana chonchi mmene President Professor Arthur Peter Mutharika akulowa mu mzinda wa Lilongwe, anthu kuchita kuisatira convoy, kuchita kuthamangira ndipiti kuti kukakamiza kuti mwina aime awayankhule komano mwina chifukwa cha nthawi sizitheka. Koma anthu ena mwene mukumvera nyimbo pasipo akuti sitilola aime akuyesa kuthamangira munsewu kuti mwina ndipiti uime kuti mwina adadi mmene anthu amawatchulira awapatse moni. Cosmas ndi zinthu zopasa chidwi kwambiri kuti President Professor Arthur Peter Mutharika anatuluka mu mzinda wa Lilongwe kumapita ku Blantyre asali president ali presidential candidate atakhala pafupifupi mwezi watunthu lero akubwerera ali mtsogoleri wa dziko. I think ndi zimene zikuwapasa anthu chidwi kwambiri kuti akhamukire munsewu choterero. Nkhani ndi imeneyo umboni wonse ndi umene mukuonawo ino amene mukuonera pa television yathu ya MBC khamu la wanthu limene lafika kudzachingimira president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Zonsezi zikuonetseratu kuti anthu anamusowa President Professor Arthur Peter Mutharika kuno ku Lilongwe komanso maboma ambiri mmene tadutsamu anamusowa Professor Arthur Peter Mutharika. Ndi chifukwa chake anthu sanaone nthawi angokhamuka kusiya ntchito zawo zosiyanasiyana wena mpaka kuvundikira malonda awo kuti mwayi umene usawadutse kuti mpaka namuone pamene President Professor Arthur Peter Mutharika walowa mu Lilongwe ngati president wa dziko. Panopa ndithu tikuyendabe nzanga Barbara ndikaonanso kutsogoloko ndikuona kuyimbira wanthu iwe ndamene ukuonetsetsa zimene zikuchitika kumeneko tafotokozako zina. Pano tikudutsa pano ndi pa msika umene wotchuka amati pa wakawaka, koma anthu ochita malonda ena ndithu ayimika zinthu zawo kuyima kukhala ndi chidwi kuti aone mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Pamene anthu akuyimika manja akusekelera, pamene anthu akunyadira ndikupereka chiyembekezo kuti mtsogoleriyo anthu anamusowa. Mbali zonse za msika wa wakawaka anthu akuyimba, anthu akuti ayime akufuna aone Professor Arthur Peter Mutharika akuyankhula ku mtundu wa Malawi. Izitu zikupereka chiyembekezo kuti Professor anamusowa president yu, anamusowa president yu. Ndiye tikhale tikupasirani zambiri ndithu pa mdipiti umenewu Professor Arthur Peter Mutharika kufika mu mzinda wa Lilongwe. Pa wakawaka zinthu zavutiratu, pa wakawaka zinthu zavutiratu, chisangalalo chokhachoka, chisangalalo chokhachoka muno mu mzinda wa Lilongwe. Ine Barbara Mwandira ndinali nawo pa ulendo umenewu ndipo titha kuchitira umboni kuti munjira mmenemu zimene taziona ndi zimene zikuphera mphongo mavoti amene anapeza Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu akuti afuna tione
adadi tiyaone njira yonse kuchoka pa 6 miles njira yonse ndiyodzaza ndi anthu ena anyamula chimanga ena atu anyamula chimanga kukweza mmwamba zikuphera mphongo kuti akuti chipani chimenechi mbiri yaketu ndi yachimanga mukudziwa inu nkhanini mbamu kudya atu anthu amafunika kudya ndiye pa mdipiti umenewu taona khwimbi la anthu koma panopa tikudusabe mu khwimbi la anthu limene likuti adadi tikufuna tiyaone ndikuona achinyamata pali amayi pali abambo aliyense akuyimba kuyankhula ena akuyimba mawizulo kuti profesa wafika mdziko lino la Lilongwe mzinda wa Lilongwe panopa chilichonse chayima chifukwa magalimoto sakuyenda khwimbi ndi limene layima mbali mwa msewu kunyadilira ndithu mtsogoleri wa dziko lino pamenetu tikufika pamalo apa tingokumbutsananso kuti manifesto imeneyi ya DPP muli zinthu zingapo ndipo tidacheza ndi anthu zimene mwina ena amayankhulanso kuti yayi ife nkhanitu imeneyi yachimanga yatisangalasa pamene anthu akuvutika ndi njala komanso tavutika kwambiri ndi nkhani ya ma school fees uthenga umene ananena Profesa Arthur Peter Mutharika kumulakho wa lomwe kunena kuti kuyambira pa 1 January anatu akhala asakulipira fees ndiye tikunena kuti nkhani imeneyi ndimene yasangalasa anthu kwambiri kuti ana ambiri akhala asakulipira school fees koma akukwanitsa kupita ku school ena atu akumati ni mkulukuta moyo tikumva ndithu achinyamata boyimba akumatchula dzina limenelo kodi Cosmas iwe nzanga umatsata chichewa kwambiri mkulukuta moyo ndi chani Profesa Arthur Peter Mutharika malinga ndi nthawi ija ya kampeni anthu ambiri ankafuna mwamuyipitsira mbiri kuti akutera kuti wakula mwakuti mwina satha kuyenda kuchita misonkhano yokopa anthu ndiye iye mwini anauza Malawi kuti musamvere zonama zimene anthu akunena ndikatuluka mundiona ndipo anatulukadi Profesa Arthur Peter Mutharika kuyenda mpaka na anthu ena amene amafuna kumamuyipitsira mbiri anafika pochita manyazi pamene iye ananena kuti ine ndi mkulukuta moyo tili limodzi mpaka ndimeyo sei timalizira limodzi kutanthauza kwake kwa mawu amene nkumeneko kuti pamene wena amanena kuti ayi profesa wakula iye ananena kuti ayi ndimeyo tili limodzi timalizira limodzi nkhani yake ndimeneyo Barbara ndi mmene tikuchitira ndithu ulendo wathu pa mdipiti tinanena mmawa uja kuti tikupatsireni tsatane mzanga Cosmas Chale Austin Kakande inenso Barbara Mwandira kukupatsirani chithunzithunzi cha mmene zilili kwa amene mwangotsegula kanema wanu kumene amene mwangotsegula wireless yanu kumene tikupatsirani ndithu tsatane wa mdipiti umenewu wa Profesa Arthur Peter Mutharika mtsogoleri wa dziko lino tsopano tikudutsano apa pa St John's pamenenso pali anthu amene ayima mphepete kufuna ataonanso mtsogoleri wa dziko lino ena akuyimba ndipo akuyimba ena akutchula kuti ayime tikufuna tiaone mdipiti umenewu ndiomwe tauona kuchoka pa 6 miles tapeza anthu ochuluka amene ndithu akufuna ataona Profesa Arthur Peter Mutharika mwachithunzithunzi titha kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika wakhala pambiri ya Malawi kukhalanso the 7th president wa dziko lino komanso titha kunena kuti akhalanso president amene wabwereranso atawina atachoka pa mpando nkubwereranso nchifukwa chake mwina mutu wake akumatchula kuti the great return to proven leadership pa Chingerezi pamenepo koma tikapita kuchichewa akuti kubwezeretsa utsogoleri wabwino utsogoleri wapamwamba apa sopano tikufika pa tanki koma nditha kutsimikiza kuti njira yathu yonse kuchoka pa 6 miles yadzadza ndi anthu njira yathu yonse kuchoka ku Page House ku Mangochi yadzadza ndi anthu tikufika khwimbi la anthu lochuluka limene likunyadira kuti ajaji khwimbi lochuluka limene likusangalala kuti ajaji afika the great return to proven leadership amene mukutsatira kanema wathu nkhope zikuoneka kuno ndi zachimwemwe nkhope zimene zikuoneka kuno ndi zowala nkhope zimene zikuoneka kuno ndi zosangalala tikufika pano pa tanki pamene anthu akusangalala ndi chimwemwe amayi ndi abambo anyamata ndi atsikana the great return the great return to proven leadership amayi akuyimba anyamata asikana abambo ndi mmene zinthu zilili pano pa tanki ndikuona akuluakulu ena aboma akuluakulu ena achipani kusangalala kunyadira kufika kwa mtsogoleri
wa dziko lino. Tsopano tiapatsira anzathu Simeon Shumba alipo mpano, tikupatsireni kuti mupereke chithunzithunzi zinthu zili bwanji pa malo pano. Simeon Shumba. Pamene panso ndikaona ndithu kumbuyo kwangaku ndikuona kuti tsopano galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zafika, inatsogola galimoto imene inanyamula chimanga Nkhokwe. Naona ali akupatsa chidwi imeneyo kuona mzimayi akupeta. Akupeta nanga simumandifunsa za mzimayi. Chabwino apa pano tinganati tafika pa chimake pa tsiku la lerolo. Mtsogoleri wa dziko lino wafika malo ano. Anthu chisangalalo chafikano pa chimake penipeni kuti ayi anthu akondwa zenizeni. Pa Chingereza amati business progress stand still. Ndimene zachitika panopo chilichonse kandi cha malonda kaya chimene chimathukira pano pa abiwi chaima. Afuna apange za mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika, galimoto zafika, tingane mwina anthu apenga. Olo palikena kamati anthu abalalika. Nkutheka zimene zikutani zikuchitika apa mano chingonetsa chimwemwe chiyembekezo chimene anthu ali nacho pa mtsogoleri wa dziko lino kuti ayi anthu akondwa kwambiri kuti tsopano mtsogoleri uja wafika, chisangalalo paliponse. Mwina mwayi chisangalalo chake tikhoza kuchifananizira, ndakumbukira tili ana akakhala kuti makolo makamaka abambo poti ife ana akazi timagwirizana nthawi zambiri ndi adati. Akangokhala kuti abambo aja abwera olokangova hutala pa gate umathamanga, chisangalalo chake ngati kuti adachokapo chaka chathacho. Pankali namene avuta ma social media ndi achigalimoto imene cha bwi ndeni mwamva chimenecho makumbukira nthawi imeneyo hutala ya bambo akafika. Kumakhala chisangalalo ndiye tikhoza kungozifananiza ndithu meneso akuti sokonezera anthuwa ndichisangalalo basi ndithu tatiye tingobwerera mwina mbuyo, tiye tibwerere mbuyo chakuti basi apa pano zikuonetsa ndithu kuti ayi anthu asangalala kwambiri, akudutsa paliponse uku naponda mwina zathu zopondera. Koma chimene tingafotokoze nchokuti ayi galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino zafika malo pano. Kumene ndikuyang'ana ine ndi kumene galimoto zikudutsa munsewumo ndithu mwadzaza galimoto, anthu oyenda pansi basi kwangokhala kuti china chilichonse chingooneka mwina chamakaka chipani chimene cha Democratic Progressive Party DPP cha Profesa Arthur Peter Mutharika kuseza ndithu anthu amulandira muno mu mzinda wa Lilongwe. Zonadi komanso mwina tingoadziwitsa omvera athu kunena kuti mmene watere mtsogoleriyu akuti anthu amene amamudikirira panopa amperekeza kukafika mtawuni, pali malo ena tawuni ya Lilongwe timati pa marobots, enanso amapadziwa kuti pa mzikiti. Ndakuti khala mukhwimbi la anthu limene limamudikirira presidentiyu likampekeza kukafika pamenepo, pali chiyembekezo chokuti akhoza kukalankhula ndithu umeneko, koma ulendowo sukathera pompo, akanyamukanso kuwaperekeza kukafika akuti pa gate la khomo lawo. Chimene tingakumbutsa anthu kuti mtsogoleri soti wangobwera kuti anthu adzangomuona ayi, koma pali ntchito ziwiri zitatu zimene akudzagwira kuno ku Lilongwe. Pali nkhani choti atsegulire nyumba ya malamulo lachisanu lino, ndi zimenenso akuti ani akubwera kudzachita kuno. Choncho ndithu pali chiyembekezo kuti sikuti angomuona lero lokha ayi, koma masiku onse amene akubwerawa akhale akumana naye, akulankhula naye chifukwa ali ndi zambiri zoti zimene ayenera kuchita. Akapita nyumba ya malamulo akwena kuti akalankhule ku mtundu wa Malawi, akapatse mawu ake ichamati State of National Address kuwafotokozera anthu zina zimene wakonza mulamuliro wake. Nde amene mwina lero sanakwanitse kumuona amuone masiku amene akubwera. Amuona ndithu mtsogoleri wa dziko lino masiku amene akubwera, koma pakadali pano poti tinafotokoza kale kuti tili ndi anzathu ena amenenso ali pa mdipiti umene wa galimoto zimene zanyamula mtsogoleri wa dziko lino Barbara komanso Cosmas Chale. Pakadali pano tiapatsire kuti apitirire nawo ulendowo, apitirizenso nawo kuti fotokozera kuti kodi ulendowu uyenda motani. Tingothokoza mwina timu yonse imene ali pano kuti achita zazikulu ndithu, panali anzathu amene ali pa kamera, pa makina ndi ena otero onse amene anali pano kutithandizira kuti anthu athe kuona zithunzi komanso amene ali pa wireless amvere bwinobwino. Ine mwayi mtumodzi ndi mnzanga Joyful Paliani. Zikomo kwambiri.
president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wafika tsopano pano pa matanki pamene tu waima tsopano ndipo tu galimoto ija yampanda denga aitsekula aivundukula ndithu mipando yake yoyera ija kumachita kotero kuti panopo anthu onse maso ali ku galimoto ya president pamene tu posachedwa apa president akhale akuyankhula kukwimbira wanthu amene asonkhana pano choncho panopo chimene chikuchitika nchoti president akhale ku pano panditu president nthawi ina iliyonse akhale akuyankhula kukwimbira wanthu limene lili pano pa matanki kotero kuti pano president akwera galimoto ya mpanda denga ndipo tu pamodzi ndi first lady akhala mipando anthu amene mukwamvawo ndi chisangalalo chokhachokha cha anthu amene asonkhana kuno amene tu akusangalala kwambiri ndi kufika kwa president pamalo ano pa matanki pamene tu panasonkhana anthu ambiri anthu achokera madera osiyanasiyana madera akutali kubwera pano ndipo mmene tikumvera ife tamva kuti anthu ambiri mmene maona 9 koloko anali atafika kale malo ano ndipo akhala pano akudikirira kuti amone president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika komanso amve mawu ake pamene walowa mu mzinda wa Lilongwe Professor Arthur Peter Mutharika kuchokera tu pa tsiku limene atalumbira president wa dziko lino kulowanso pa udindo umenewu wa president wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika lero nkoyamba kubwera muno mu mzinda wa Lilongwe ali president tsopano choncho ichi chasangalatsa anthu ambiri amene tu afika malo ano panopa zimene chikuchitika pamene president ali chikhalire galimoto ya mpanda denga ija ndipiti wayambanso kuyenda ndithu ndipiti wayambanso kuyenda ndithu mowonjezera liwiro pang'ono pamene president ali chikhalire pa mpando wawo mgalimoto ija ya mpanda denga mzanga Austin kukhala awiri simantha tafotokozapo ziwiri zitatu Bible la Chingelezi mene Yesu ankalowa mu Yerusalemu muluma wa Chingelezi amati triumphant entry. This Christmas I can safely conclude is one of them. Mene anthu azazira mene anthu alili mene chikondwerero chilili muno pamene president Professor Arthur Peter Mutharika akulowa mu mzinda wa Lilongwe sizinaonekeponso zopasa chidwi ndipiti ukwesa mwina kuthamangako koma anthu sakusiya akuthamanga pamene amva zokuti president Professor Arthur Peter Mutharika akatha kuwayankhula pa muzikiti wa mkatikati ya tauni ya Lilongwe. Barbara zili kunotu sindizo iyayi anthu akusangalala anthu ochuluka ndithu kunyadira nsewu umene watsekedweratu ndithu kusonyeza kuti anthu amenewa ali ndi chidwi kuti akawayankhule. Mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika walandidwa ndi khwimbi la anthu amayi akulu abambo ana kudzadziratu pa tanki kufunatu kuti awayankhule. Ndiye pano tili pa ulendo tikupita mtauni pamene akayankhule
pa mzikiti wa town, koma anthu tu akuthamanga, anthu sakuyimva iyayi. Anthu akuti iya ife sitikubwerera mbuyo, ife tikulondolabe mpaka na tikafike pamene mtsogoleri wa dziko lino akatiyankhule. Pongopereka chithunzithunzi Professor Arthur Peter Mutharika amene ndi the 7th president amene mumbiri ya dziko lino la mpando ndikuchoka ndikabwereranso, zimenezi zikuphera phongo kuti the great return to proven leadership. Tikuona kutsogolo kwathu kulitu chimanga, pali nkhokwe ya chimanga pamene zikusonyeza kuti yaya kuti chizindikiro cha chipani cha DPP ndi chimanga. Anthu koma ali ndi chimwemwe, ali ndi chiyembekezo, nkhope zawo zikusonyeza chiyembekezo. Ndi mmene zilili kunoko pano tikudutsa pa abiwi, koma khwimbi la anthu likuyendabe ndipo silikumva kuti ikaya atopa, koma anthu sakubwerera iyayi. Anthu akudalirabe kuti iyayi ife tikufuna tikafike ndithu kumene kuli mtsogoleri amene akatiyankhule. Anthu amene ndikumva kuti akhala kuchokera mammawa mmene mati 7 koloko 8 koloko, anthu amene ali pompa, anthu adikira mpaka na mmene mati chamma 5 mu pamene tikufika. Ifeyo mmene tayendera zikupereka chiyembekezo kuti anthu akufunisitsa kuti ataona Professor Arthur Peter Mutharika. Anthu ndochuluka kunoko mmene zilili ndizoti zikuvuta kufotokoza kwake. Tauni ino ya Lilongwe ikudabwitsa kuti konse kwatsekedwa ndipo galimoto sizikudutsa, azaza ndi anthu, mbali zonse za msewu ndizochuluka ndi anthu. Pali ndithu misinkhu yosiyanasiyana, ena ndachichepere, ena ndachikulire, ena ndachinyamata, koma onsewa akungoti adati, onsewa akungoti adati atiyankhule. Ndipo akuimba nyimbo, ndipo akuthamanga anthuwa, ena atipitirira, ena ndithu atipitirira, ena mpaka nali kumbuyo kwathu kusonyeza kuti mzinda wa Lilongwe watsekeka. Ena ndithu avala makaka achipani, ena sanavale, koma nkhope zawo zonse ndizosangalala ndi chimwemwe. Professor Arthur Peter Mutharika walandiridwa ndi khwimbi la anthu, anthu akusangalala mochuluka. Ndiye nzanga Cosmas inetu kumene kuzikulephera kufotokoza zinthu zake. Ndakumvetsa kwambiri Barbara, chifukwa ngakhale ineyonso zoterezi sinazione. Ndayendapo kwambiri maulendo ochuluka ndi Professor Arthur Peter Mutharika, koma saizi imene yafika panopo tsiku la lero Lilongwe imene yamulandirira president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika, tikhoza kunena kuti Lilongwe yagwedezeka, chifukwa tisanalowe muno mu Lilongwe tili chakubalaka timamva ndithu timauzidwa kuti komatu Lilongwe imene ilili uku si mmene muganizira. Komano panopa pamene tapeza nomboni wonse onena kuti Lilongwe yamulandira Professor Arthur Peter Mutharika, Lilongwe yalankhula, Lilongwe yaperekera yokha umboni osonyeza kuti President Professor Arthur Peter Mutharika ndi president wa dziko lonse la Malawi. Chifukwa anthu amene abwera kuno ndi anthu ochuluka kwambiri, angapo tinamva ndithu akuimba nyimbo zosiyanasiyana, pakumapezeka magulu osiyanasiyana kuimbanso nyimbo zosiyanasiyana zosonyeza kumulandira Professor Arthur Peter Mutharika. Tinafotokozapo kuti zili kuno zosaona msinkhu, anthu ochuluka abwera kuno, ana akulu, kutera kuti mmene tikuyankhula zonse galimoto zikuyenda, ndipiti ukuyenda ndithu pali wiro wa msinkhu wabwino, koma anthu sakutopa, anthu nawonso akuthamanga, kumathamanga chimodzimodzi liwiro lofanana ndi galimoto zapa ndipiti. Ndi mmene tuzilili kuno. Ichi chitsimikizo chosonyeza kuti anthu ali ndi chikondi chachikulu kwambiri ndi Professor Arthur Peter Mutharika, mtsogoleri wa dziko lino. Ndiye mmene tikunenera muja kuti pamene akayankhule Professor Arthur Peter Mutharika ndi pa mzikiti tikalowa mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe paja panali pomulandirira Professor Arthur Peter Mutharika, koma mmene anasonkhanira na anthu pamene paja pa matanki kunakhala ngati kuti malo ansonkhano ndi amenewo, koma hayi ndithu tikumva kuti pa mzikitiso napo pali 19 wambiri wa anthu. Tsono kuonjezera ndi anthu amene tikuchoka nawo pa matanki, chifukwa wena ayenda zamadulira panopa akuyandikira kufika pa mzikiti, ndipo ena tikuyenda nawo limodzi, koma pali galimoto ndithu panopa ndipiti waonjezerapo liwiro pang'ono, koma anthu sakutopa, anthu akuyendabe, ena akuthamangabe, kusonyeza ndithu kuti
akufuna kuti akamuonetsetse Profesa Arthur Peter Mutharika komanso akamve mawu ake atamsowa kwa nthawi ndithu. Choncho izi ndi zimene zikuchitika kuno ku Lilongwe. Tinanena kuti kuchoka kuja ku Page House kumangochi timakumana ndi khwimbi la wanthu mnjira monsemu malo osiyanasiyana m'mayima wanthu, komanso titafika pa tsangano tinapeza khwimbi la wanthu lalikulu kwambiri. Ndiye timamva kuti ku Lilongwetu anthu mukalephera kuwawerenga, koma mmene tangofika tikuti tikulowa mu Lilongwe makamaka kuyambira paja pakamphata panathenje kudzafika pa matanki makamaka pa 6 miles ndiye tinapeza anthu ochuluka. Koma kwa anthu ife amene timamdziwa bwinobwino Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chikoka chimene ali nacho, kwa ife palibe chodabwitsa chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika tayenda naye nthawi yayitali ndipo tikundziwa kumene amapita iye kumakhala khwimbi la wanthu. Ichi ndi chitsanzo chachikulu kwambiri chosonyeza kuti utsogoleri umachokera kwa Mulungu. Choncho Mulungu ndi amene wapereka utsogoleri umenewu kwa Malawi, kuti Malawi mutavutika kwa nthawi pano tsopano nayo mtsogoleri amene ndithu wangofika nkulonjeza zonse zimene walonjeza zikuchita kuonekeratu kuti nzotheka, chifukwa mukumbukira inu paja kuti atangolumbira president wa dziko lino adanena kuti ayesetsa mavuto onse amene Malawi akumana nawo omwe iye akuwadziwa kale athana nawo. Ndipo atasankha nduna anatumiza nthawi yomwe nduna yoona za malimidwe kupita kukagula chimanga kuja ku dziko la Zambia, kusonyeza kuti ichi chinali chiyambi chothana nawo mavuto wonse amene Malawi anakhala akudandaula. Austin Kakande tinali limodzi paja tsiku limene president wa dziko lino amafotokoza kwa anthu kuti mavuto onse athana nawo, komanso tinali limodzi paja kuja ku Page House kumene president wa dziko lino anafotokozanso zoti mavuto onse athana nawo. Komanso lero kumangochi tinali limodzi. Nthawi ina ndikufuna kuti ufotokozepo ziwiri zitatu popera mphongo pa mawu amene aja. Pada kali pano tikufika tsopano tikuyandikira kuti tifike tilowe bwinobwino mu mzinda weniweni wa Lilongwe. Choncho Barbara tafotokozapo ziwiri zitatu. Ndikaona anthu amenewa kumamvetseranso zimene akuyimba kuchuluka kwa anthu zikungophera mphongo mavoti amene adapeza Profesa Arthur Peter Mutharika kuno ku chigawo chapakati. Njira yonse ili ndi anthu amene sakukakamizika kuombera m'manja, sakukakamizika kuvina, anthu amtundu wosiyanasiyana, anthu ansinkhu wosiyanasiyana, kuimba komanso kusangalala. Tikulowa pano pamene chuka ndithu apa papia Lilongwe, anthu ochuluka nsewu miles mpaka amene tafika muno mu tauni ya Lilongwe. Profesa Arthur Peter Mutharika alandiridwa ndi khwimbi lochuluka, khwimbi la anthu, khwimbi la anthu lochuluka. Profesa Arthur Peter Mutharika atanyamuka kuchokera ku Page House, tinaona anthu amene anasonkhana pa roundabout ya mumseuso munali anthu, koma zimene taona kuno ku Lilongwe ndi za mtundu wina. Zimene taona kuno ku Lilongwe ndi zosiyana ndithu, chifukwa kuno ku Lilongwe anthu wandi ochuluka kwambiri ndithu. Anthu wa zikusowesa chokamba mbali zonse zili ndi anthu, kwadzaza anthu ochuluka amene akufuna ndithu kuona mtsogoleri ameneyi Profesa Arthur Peter Mutharika. Izitu zikungotanthauza kuti chimwemwe chimenechi ndi chozama, chimwemwe chimenechi ndi chochuluka. Apa tsopano tikudusa pamenepa timayamba kulowa pa hardware, pamenepa ndipo otchuka ndithu ku refilling station ya Puma, pamenepa pali odzaza aliyense akufuna ataona Profesa. Anthu akuyimba, ena avula malaya, ena akukupiza malaya, ena ndithu akuyimika manja, akuyimika manja. Ndithu pali zinthu zodabwitsa pamalo pano, zinthu zachilendo pamalo pano. Kuchuluka kwa anthu zikungosonyeza kuti anthu Profesa anasowa ndithu amenewa adadi. Anyamata, atsikana, amayi, abambo ndizopasa chidwi, ena ndithu mpakana ayima nyumba zawo mwamba, ena kuimba nyimbo kulandira mtsogoleri amene Profesa Arthur Peter Mutharika. Mmene zilili kuno ndi zododomesa. Tikuona ndithu akuluakulu ndithu achigawo chino cha ku Lilongwe, tikuona akuluakulu achipani kulandira mtsogoleri Profesa Arthur Peter Mutharika.
zimene zikuchitika pano ndizoti kuti ufotokoze ndizoda mmene mukumvera tawuni yonse yadzaza paliponse pali anthu paliponse pali anthu ukuchita kusowa poponda akuti msonkhano wa mundipondera mwana ndi zomwetu zili kuno mu mzinda wa Lilongwe mmene timanyamuka ku Page House ku Mangochi zimaoneka zopepuka ndithu zimaoneka zopepuka ndithu koma mmene tafika kuno taona kuti iyayi mtsogoleri wa dziko lino amakondedwa ndi aliyense mtsogoleri wa dziko lino aliyense akumunyadira tikuona ndithu sizikuona msinkhu azimayi ena akusangalala ndi azibambo ena akusangalala ndi achinyamata zikungophera mphongo kuti mtsogoleri ameneyi akukondedwa apatu ndipoti kuti munthu usamuone uyende bwinobwino upezeka ulo mwana wakusokonekera anyamata ndi amene akuyimba pasipasipo kuyimba ndithu kuti adadi omwewo the great return to proven leadership the great return to proven leadership ndithu nimene zilili kufikanso pano pa mzikiti pamene profesa akhale akuyankhula ku mtundu wa Malawi inu pakali pano padzaza konse ku mashopuku kwadzaza anthu mbali zonse zadzaza mbali zonse zadzaza mbali zonse ukuchita kusowa poponda mtsogoleri ameneyu akhale akuyankhula ku mtundu wa Malawi mtsogoleri amene akhale akuyankhula kwa anthu amene akhala akumutsatira zimene zili pano ndizongododometsa ndizophera mphongo chimene chikuchitika pano Profesa Arthur Peter Mutharika mmene anabwera mu mzinda muno amafika mu mzinda muno ngati munthu wamba koma pano afika ngati mfumu pamenetu ndithu tikuona mafumu sochuluka kuzalandira mfumu inzawo Profesa Arthur Peter Mutharika zinthu zododomesa zinthu zopatsa chidwi zinthu zimene zikuphera mphongo kuti the great return to proven leadership Amalawi ali ndi chikhulupiriro ndi utsogoleri umenewu pamene anaganiza kuti awoterenso kachikena tikhale tikupatsirani zambiri tikhale tikupatsirani mtsogoleri akhale akuyankhulanso ku mtundu wa Malawi turn to proven leadership mwina tingofunsa mmodzi wa chinyamata chifukwa cha Peter Mutharika ndimakuwa tizidya katatu pasiku zomenyana ndi zikwa chifete natopa nazo dziko la ufulu lino ena analisocheretsa dziko lino ndithu ndi mmene zinthu zilili kuno mu mzinda wa Lilongwe wadzadziratu mzinda wa Lilongwe kusowa poponda mzinda wa Lilongwe pamene anthu atseka paliponse kusowa poponda ndithu kuti aone mtsogoleri ameneyu wa dziko lino tikhale tikupatsirani zochuluka pamene anthuwa akufunitsitsa kuti ayankhulidwe ndikuonanso achinyamata ena ochuluka amene ali ndi chidwi pamalo pano tikhale tikupatsirani zochuluka sikomo tikhale ndi mmene mukumvera anthu akuyimba mosiyanasiyana mmene anthu akuyimba kuyimba ndithu kuti adadi afika awayankhule tikhale tikupatsirani zambiri mmene zinthu zilili muno mu mzinda wa Lilongwe mzanga Cosmas uwaona bwanji kuyimbira anthu pamalo pano ndine naso mobwereza kuti zimene zikuchitika lero kuno ku Lilongwe ndi zinthu zimene anthu ambiri adabwa nazo kwambiri koma kwa anthu amene akunziwa bwinobwino Profesa Arthur Peter Mutharika sakudabwa chifukwa Profesa Arthur Peter Mutharika akafika pamalo malo amagwedezeka kotero kuti pano pa mzikiti muno mu Lilongwe padzadziratu palibenso malo ngakhale anthu akuchita kuvutika kuti apeze malo amene apeza malo ndi amene anafika kale
kalekale pamalo ano choncho panopo padzaziratu palibenso malo ndikuona galimoto cha mpanda pamene wakwera president wa dziko lino pamodzi ndi first lady ili chiyimire ndipo a president ali chikhalire padakali pano chimene chikuchitika nchonena kuti zoyankhula tsopano zikuyambika. Amen. Nichigani Jabakati, Honorable Gangata, landed Ulemuanu. Honorable President, Dibalaka Saulemu, Honorable Secretary General, Honorable Peter Mukito, landed Ulemuanu. Pompanoso, Tadalisiga, Manawanu, Vice President, Yoga Kumporo, Jack Muhango, landed Ulemuan, Bamene Mulipo. Dibalaka Ulemuina, Honorable Vice President Warford. Honorable Magungwa London Lemwan Chifuaja Ndawi na Mundilole Ndatutse afumu wetu agogo London na President Wana agunduza kuti changu koma mtsiku la lero kuno ku Lilongwe bwana sizamasewera mene mwaoneramu choyamba ulemu kwa ino a president yathu a dziko lino la Malawi Profesa Arthur Peter Mutharika ulemu amayi wathu a fuko lino la Malawi Mayi Gertrude Mutharika ulemu a vice president wa Chwili Honorable Chakufa Jihad ulemu a state minister Honorable Gangata amene somuli vice president wa Kanyamata abwana munasula kameneka ulemu ASG Honorable Mukito kuchipani cha DPP ulemu nduna zonse muli pano ulemu mafumu mosaiwala
a vice president kuja kumpoto ali pano achimwene athu ali apo ajabi muhango wemwani bwana mwachidule kuno kuli Lilongwe pa mchomba pa dziko muona noka takulandirani ndi manja awiri pokhala president wa dziko lino. Bwana anthu awa analankhula kutumidwa ndi Mulungu kuti akuyikeni pa mpando. Bwana chifukwa mukuona chinamtindika wanthuwa. Bwana dziko lonse linalankhula za inu kuti mutsogolere dziko lino la Malawi. Bwana tsogolereni dziko mwamtendere, mtima wanu ukhale pansi. Anthu ogwira ntchito ndi amene abwera pano. Ndipo ngati Lilongwe yokha koma kulikonse kumene mungayende muchadalukira mavoti Bwana. Bwana pali zambiri zoti muchitiratu mdziko lino koma tifuna pamene mwabwera mukhale omasuka muno mu Lilongwe muno mdziko la Malawi kuti ife mafumu tonse tabwerapa kuli mafumu onse aboma lino la Malawi. Dowa, Mchinji, Kasungu, Nchisi onse ali apo Bwana silikatufuna zonse koma wonani kuti mafumu abwera pano dzakulandirani. Bwana tikonzereni msonkhano kuti tidzalakatule zambiri. Lero ntsiku lokulandirani khala nomasuka ife mafumu tilipo tigwira nanu ntchito ndipo muona nokha monga padzana anthu atatulukira. Bwana tilipo ena mwina sidachita bwino khululu koma tikonzereni msonkhano kuti tidzalakatule za inu pofika lero ukhalanso pa mpando wa president wa dziko lino koma mwamtendere. Kulankhula kwa dziko Bwana lili nanu chidwi ndi amene Bwana ndilekeze pomwe pa kwambiri. Chala mamba jibibiwe ameneyo ndi asinyo atsamango kukulandirani mu mzinda wa Lilongwe. Olemekezeka president msonkhano wangu kulandirani chabe nthawi ino mundilole ndadzutsa regional governor Honorable Chitiliti. Jala mwamba uko DPP woye. Sasa bila Mutharika Professor Gertrude Mutharika mai wa chifundo woye. Vice President athu achigawo chino chapakati Honorable Gangata woye. Mlembi wa mkulu wa chipani cha Honorable Mukito woye. A second Vice President Right Honorable Chihana London ulemu wanu. Bwana pano pali mafumu alaso ese nabwera pano alaso ulemu wao. Bwana wena afendale na chitabu tizaka toposa sete tukwana koma ndisanaone president ndikunama ine Jealous Downi. Bwana anthu a dziko lino la Malawi amakukondani kwambiri. Tinali pa tanki panali chiguluso cha wanthu. Uku ndikulankhula anthu yawa ena mutawina anali mafunso yopanda mayankho koma lero mayankho tomwapeza eti. Ngani ndiyota profesa ntchito zawo zamanja zimachitira umboni. DPP woye. Bwana ndalankhulaso kusalima kuti inuyo mutitsokozere kwa Professor Gertrude Mutharika. Amayiwa akanakhala munthu wina akanakuwuzani kuti adati anthu akukutukwanani ingozi siyani nanga ife tusowa chani. DPP woye. Dziko lonse la Malawi mayi imvani kuti tikuthokozani chifukwa profesa akadakana kuti sayima ifa Malawi likadavutika kwambiri. DPP woye. Ine pamodzi ndi Honorable Alfred Gangata ndanyamatanu amene tinayima pano pa chigawo chapakati. Mwaona zipatso mavoti migolo
imene atapereka pano pa chigawo chapakati ndazatu. Bwana Minister of State, tiye tigwire ntchito kwatumikira aprofesa. Ndimo amene wandadzutse Minister of State kuti akulandireni pa chigawo chapakati. Zikomo kwambiri. DPP oye! DPP oye! Professor Athabira Mutharika oye! Professor Gerald Mutharika oye! Bwana kuli murawina masankho amene achitika miyezi yapitayi. Anthu a Central Region ya ndula wanamiza koma kwa president kulada kuvorerani ndileni manja awiri ndimene mwana ma president ni manja awiri amelewa akagona mtima uli mmalo kulana kuvorera president. A president sonangeni nthawi yayitali yayi mwenda nduna utali mwayima kumangoti mwayima kuluonde mwayima pena palipose sema nishula ikulu pepe mugwire usiso nkhano wa ndale iyayi koma chifukwa kupempha kuti afuna kuoneni tidakupemphani kuti anthu afuna kuoneni mnandilola a president thokoze kuti zikomo kwambiri anthuwa mwatilemekeza pa Central Region kunatilola. Ndimo amene a president anthu pali pano koma moni pepesa nonse kwa mafumu moli pano amene sinatchuleni komanso anthu amuli pano ndamanga zimenezi malingana ndi nthawi. A president alikozera msonkhano wina umene ayankhule. A president ayankhuleni anthu athu zikomo.
kulini tamange kulini kasake ma paita kone lero Everywhere well my papa bambi Money pasa 700,000 more People bambi But 20 stadium that was 1 million. Maso Jogoja and Gonza Malawi, Kumwela, Kumpodo, Pagaji, Maso Kumpuma, Kumawa, Maboda Unyingi na Jipapa Kulisema Kwami. Ofanya kwa diri wasiniji wa kikiwa chake wapatigeza mati amhamo bebe hamo twani sigulizi kwa kwambi mwagamuzi wa inawina wa 16 September maaso utanukisiwa pa 4th October, I found it 24 days. Obafaya nabula kuno kulongwe nabula kuzate kaboma. I've come to Longwe to claim what is mine by virtue of the power strong. So after kuno dalinga boma sobano God manja TVP jikula mazigo over the next 5 years. Kapila 10, Kapila 50. Kapila 20, Kapila 25. How do you get anybody? I know the Muriapa. From Australia. From now on, the organized Jibani, Bagabanguri, Atamiaga, Asapwe, about 26 hours. Anyway, Kuima, as you today, Mundachos and Mundachos are not having Asapwe. That's way. Kukonza zikoli. Nipo zikoli kukonza. Yana kurinkani anja za tesa. Yambia lero. Amukaji mano kumashinga. Lero kumashinga. Nimadisi 11. Kwa mepo. Marisu 28 anja Chimanga. Everywhere. Hiroshima says 200,000 metric tons. Kesa Kuro, Yamusaku, Malawi by Friday. This coming Friday. If there was in a Masera, the Galonia Lazima Jiga. Na kulinda iloka itesa imeo jitu ya maguta ya magwanja Chimanga. By next week's Chimanga John the Kisa Kuno Pali Yame Alkaina. Kama sasa Dan Haskulebe Obagin Pumile Haskulebe Don't tell everyone Simasaya. And Amana Udaya, Atinamada is a father of Sabama, Asquia Safuna. One Gangapa, 90% in that Yamaraso. Abuja was Yawari Atinamata Safuna 8 p.m. You want to me? No, that's bad. Who is me? Go forward and make you one day. Georgia,
wa mboma ndipo ntchito yamba tsopano. Ntchito yambe ikhale pansi yambe kugwira ntchito. Naita misonkhano yambe kuti tiwine ndipo tawina chifukwa cha misonkhano. Tsopano next step ndikugwira ntchito. Ntchito. Lamulazimezo aliyense roll up your sleeves and work. Mungatanya kale kuli next week yetusa cabinet yanga wachivuka cabinet yaing'ono kwambiri anthu onse amene anakwena kulankabe sangapite pa nthawi ino ena akhagunja pamene ali mkati akuyamba kusewera ndachosa right away. And I'm serious. I'm not joking. Kuti ena agwe ntchito amene sakuyamba kugwira ntchito achoka. Yo people abwera ndiye amene ngati kuli pahali pano simuzasankhidwe tikila entirely zafika. Tikiyoyere kwa continue with support by the DPP. Ndima amene alikuli ndiwokwambiri wada mongana nakuti nyumba sinakonzeke kudya tondo tufa kunika sakisake mara kupela kaji kuti tikigone ambuya ugase nonse kwambiri sio kwambiri mwamvatu president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kuyankhula kukhwimbira wanthu limene linasonkhana pano pa mzikiti mkatikati mwa mzinda wa Lilongwe. Ulendo umene unayambira kumangochi pano tsopano ukuthera kuno ku Lilongwe kumene tu president wa dziko lino wabwera pa ulendo umene kudzagwira ntchito zosiyanasiyana zaboma. Mwamvapo ziwiri zitatu zimene wafotokoza president wa dziko lino mmene agwirire ntchito yake pamene tu wabweranso pa udindo umene wa president. Barbara, inetu nali kumene amayankhula president wa dziko lino ndipo wayankhula zambiri zokhudza ntchito mmene agwirire. Iwenso pamene unalipo unaona zambiri Barbara. Pomwetu mtsogoleri amayankhula akhuzapo nkhani zingapo zofunikira akambapo nkhani ya discipline kuti nduna zimene zasankhidwa zikuyenereka kugwira ntchito molimbika. Nduna zimene sankhidwe zidikire ndithu kuti sizingatheke onse kusankhidwa koma ena adikire akuti kabineti yawo ayankhulaponso nkhani ya chimanga kuti chimanga chikufunika mdziko muno ndipo pakali pano iwo abweresa ndondomeko zothetsa. Anenanso kuti akudziwa mavuto amene amalawi akhala kumana nawo. Izi ndi zimene mtsogoleri ayankhulaponso zambiri kukhuza kuti iwo pamene abwera kudzatenga boma ndipo mmene akudzatenga boma akufuna kuti akhazikise ndondomeko zoyendetsera boma. Monga mukudziwa inu mtsogoleri wa dziko lino atasankhidwa anali atalumbira posachedwapa ameneka ndithu kuti abwere kuno mu mzinda wa Lilongwe azagwireponso ntchito za boma. Ndiye mmene wayankhula mtsogoleri ameneyu zikupereka ndithu chiyembekezo ku mtundu wa Malawi. Makamaka nkhani imeneyi anthu anaombera m'manja kwambiri ndi nkhani ya chimanga. Ndiye tikhale tikuzukuta ndithu zambiri koma pa ulendo umenewu tinalitu tikupatsana zambiri kuunikirana ndi mzanga Cosmas. Ine Barbara Mwandira ningoti Cosmas zimene ndinatolerapo ndi zimenezo mzanga. Zikomo kwambiri mzanga Barbara, monga mmene mwamveramo tanyamuka tsopano pa ulendo umene uperekeza president wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika kunetu tili kamsiye. Ndiye mumamvaso amafotokoza kuti malinga nkuonongeka kwa Kamuzu Palace palipena pamene apite kuti akapumule mawa ali ndi ntchito ina. Tilekeze pamene patu kulutsa kwathu monga wanena mzanga Barbara tinali limodzi muno komanso tinali ndi mtolankhani wathu Austin Kakande
komanso tunandi Patrick Jusu komanso Piwai Chirombo ndi anzathu ena amene tinagwira nawo ntchito. Inu amene mukuonera MBC TV pitirizani kuonera tikupatsirani zambiri, komanso inu amene mukutsatira pa MBC Radio 1 pitirizani kumvera mapulogalamu otsatirawa. Zikachitika zinazo tikhali tikufotokozerani zikomo. Ni chisangalalo cha banja lanu lonse ndi Azam TV. Masewera